Tuni hin, He nu, nanga na um le chun, ti kihilna thei tah thusim khat ana ngaikhom u hite. Pi Nemvei jong angai bangin jingpi matah in ahung kithoudoh in, jingkah an hon dingin chang poh detdet in anaosen poh pumin asupan tan ahi. Kiseh tah a chang asuh laijin, insunga konin aw ahung gingin, Nemvei, jan le ipi nabol a, tutah a chu chang poh detdet a su nahi. Ka imut nasuboi e, tu jingkah kangaidam nahi. Jingkah dang le nahung hiti kit le, jal chunga ting pum khu naneh ding ahi, tin ajipa ahung kisen jah tan ahi. Nemvei jong ajipa kichat toh chang asuh kit lou le, jing an ding umlou, achate ni nelouva aum ding gel le alaina behseh in, kicha pumpumin nilhah a hon ding toh komin asuchai jin ahi. Gangchel in an hon min dinga akisah boi laitah in, achapa Lalpau chu ahung kithou tan. He nu, kagil akel e, an hon min loi loi o, ahung ti tan ahi. Nemvei in jong achapa koma, Henge boi, min pei ding ahitai. Nanao hi ana daijin, ken tui gadom vah ingting, kahung lhun tengle an ineh diu ahitai, atin. Anaopu chu tol a alupsah in tui domin ache tan ahi. Anu tui thal a ache kah in, anaonu Hoinu chu ahung kap tan ahile, Lalpau in, Nao, kap hih o, he nu hung vah dite, atin alhem in ahile, apa ahung khang tan. Nemvei vang, tu jingkah hi akivei lou le phaponte, atin, jal chung sanga ting pum chu akilah in, kotbul a ana ngah tan ahi. Nemvei jong choltah in tui ahin pun ahile, ajipa kotbul a mitchang tol le luna din chu amu tan. Tu jingkah vang kathoh kit ding ahi, ti chu akihet pai jeng tan ahi. Kiphalam tah in ahung lut in, Hoinu pa, nana tho hitam, tin nemchin in ahin seijin ahile, ajipan jong ting pum chun ahin vei pai jeng tan. Ipi ham nang, nang cha hi nakivoh lou na asot thim phat na hi, na engset ham, tin avei toh atho jing tan ahi. Lalpau jong anu kap loi loi chu amun ave jou pon, Hepa, bol tahih o, kanu amitlhi ahung doh tai, atin atao tan ahile, apa in jong angana ana in ahi. Hitichun ajipan jong avon akivon in, In kahung kile kah in, nanu chauvin lou ana kondoh un. Tuni nomtah a ka imut ding ahi, tin kholai a apotdoh tan ahi. Nemvei in jong ajipa chedoh nungin, achapa bu athuhpeh in, aneonu Hoinu chu bu amom in, achate ni avah avah set phat in, ama ding le achate ni sunbu ding achun in, kong vang akipuh in, achate ni akipui jin, mitlhi long pumpum in lou lang ajon tauvin ahi. Nemvei hi anungah laiya akhosung uva amelhoi pen chu ahin, nungah phatah chondan themtah jong ana hin ahi. Ajipa hin ana jol vanga ana nom pon, anop mong mong lou phat na ana pummat uva ana lhoh u ahije. Akichen til lai lhon chun alungset nan, hinlah phat ahung che che le ajipan ju nom sa nom ahin neh a, hitia hi ajong jel a vah a nungah ahel nilhum ma nilhah le ajinu avoh lo kit ji ahi. Hiti jeng ta jongle, Nemvei in achapa le achanu khat anei tah jeh in, genthei lengvai jongle achate ni khankho tonan adou hamham in, adou lal nikho le kanan hinkho mang jin ahi. Ajipa semphatna ding lampi ahet jouse abol soh tan, hinlah ajipa akidoi mong mong tapon ahi. Hitichun nisim seh le Nemvei in achate ni louva akipui jin, na atong jin, achapa Lalpau chun anaonu Hoinu chu chethei panpan ahi jeh in buh sunga chun adon jin ahi. Hitia hi genthei puma achate ni ahinkho khah jing ahi. Nemvei kinepna pen chu ahile, thil dang aum tapon. Achate ni hung nunga agollhana, ahinkho gentheina cheng hung kiledoh ding kal ngah lal in, jail a oijin, nilhum min hiti chun na atong ji tan ahi. Hitia hinkho ahin man jing lai chun, phat le nikho jong ahung chal in, achate ni jong anu natoh chu themthem in ahin kitohpi thei lhon tan ahi. Nemvei in jong achate ni koma aseijin, Boi, sei hih jongleng, nangnin jong kagentheina jouse namusoh kei lhon tan. Hijongle napa chunga lhasetna nei lhon hih in. Nangni nahung khanlet lhon tengle, nanu keima gentheina hung kiledoh ding ahije. Napa iti ta jongle, nangni dia nahung penna lhon, napa ahi jingin, ima gel lhon louvin um lhon in, tin asei tan ahi. Khonung le napa hi hung kisih nante. Hijeh a chu phatecha hinkho iman diu ahi. Nangni jong chingthei tah in um lhon in lang. Kipa nikho hihen, kani le lhaset nikho hijongle, ikilhamon to diu, ji le cha nahin nei nikho lhon teng jongle, vangphatna nahin jui na lhon dingin, kitupcha hinkho naman lhon ding. Nanu napa le kholai mi tahsan thei a hinkho naman lhon ding ahije. Leiset mihem hinkho isei thei ahipon. Ijemtia nangni masanga thina kahin to tah jongle, nanu keiman kahilna lhon hi hin mil lhon hih in, tin ahil toh atilkhou akop jing tan ahi. Hitia ahoulim lim leu, vaiche phat ahung hitan. Nilhah an din, kolbu changmai akihol khom uvin. Nilhah vaiche phat ahung hitan, anu chauvin, kipah tah in in lam ahin jon tauvin ahi. In a thachol tah in ahung lhung tauvin, hinlah Nemvei jipa in, mei beh jong tilouvin, jalkhun chunga konin ahung phunin, Kagilkel ding nahet lou uva, hiti chan chu naneh mo nahin bol u ham, tin ahung lunghang tan ahile. Nemvei in jong, Hoinu pa, nagilkel nadangchah ding kahet jeh uva, kolbu changmai kahin poh u ahi. Hung thouvin lang hung nen, atile, ajipan jong, Kolbu chu hon min gang un, atin. Hitichun, a imu nom sel tan ahi. Hichun Nemvei jong kolbu honna ding tuithal a kipatdoh din akigot le, achapa Lalpauvin, Heno, nang kanao toh an honin, ken tui gathal nange, atin. Hitichun akithokhom un, akisil theng uvin, an aneuvin alum tauvin ahi. Hinlah an neh chaijin, Nemvei jipa kholai leng din akigon, thipbeh in akivamang tan ahi. Jan pung 10 donin, Nemvei jong ajipa ahung lhunin, kot pohdah dan ahin peh in, Nemvei, kot hung hongin, atin. Nemvei in jong kot agahong tan ahi. An naneh kit nom am, kahin thohpeh ding ham, kahin sonsatpeh ding ham, atile, ajipan jong, Ken nang thohsa kadu poi, kakilumin. Jingle louva nanu chauva naga kikidoh diu ahi, tin asei tan ahi. Nemvei jong sei ding ahe tapon, paobe le jan khang laitah a chu ahin voh kit ding, achate ni hung khah ding, akichat lhon ding agel le, thipbeh a lup joh aphai, tin alum tan. Hinlah imu louvin alung agelgel tan ahi. Kajipan lou geh a eisol u hi, ole ji thah anei got ahidem, tin alung aboi tan, alung agelgel le, imu man talouvin, hitichun jingkho avah tan. Jing an aneh chaijun, ajipan, Nemvei, jana nilhah a kasei chu nahet nalou ham, tin avahmang tan ahi. Hichun Nemvei in jong lou boh a kisil ding pon, anchang, angaicha ho akisem tumin, achate ni toh lou lam ajon tauvin ahi. Lou alhun phat un, achanun, Heno, ipi dia tuni pon ikipoh ham, atile, anun jong, Boi, nilhah teng seipeh lhon nange, ati. Sun atou phat un achanu jong alung atheh in, Heno, seito, ipi dinga jan pon ikipoh ham, ati kit tan ahile, anun jong, Vaiche phat le naseipeh lhon nange, atin. Nemvei jong nilhum keijin alung agel tan ahi. Hibang gammang noiya kachate ni ajan geh ding vang kanom poi. Kachangin geh imai tange, tin akigel lha tan ahi. Nisa lhum ding konin, hichun Nemvei jin achate ni jah a, Boi, nangni in lamin kinungle lhon in lang, ken itoh ban u kachangin hin tong nange. Saturday nikho tokah sen louva ahung lhon da tan. Insung ana hengim sel lhon in lang, Saturday ni le nani ni lhonin louva ahung lhon in lang, in langa map iman khom diu ahije, ati tai. Achapan, Heno, keini jong louva umden lhon tange nang koma, atile, anun, Boi, kaseisei ngaijin um lhonin, atin in lama achate ni ahin soldoh tan ahi. Nemvei jong nisa lhum geijin na atongin, nisa lhum phatnin natoh haijin bu akihonin, Hiti chun ane in lupna akisem in alum tan ahi. Hinla achate ni angai val jeh chun a imu thei tapon. Alung agel jin, thina bang khat kitoh le kachate ni hi kanung teng le iti hinkho aman lhon ding hitam, ati jin, ahet lou kah le amitlhi ana long ji tan ahi. Hitia lunggel puma aum laijin, louto langa humpi hon mi angih gin chu ahin ja tan ahile, akicha val tan. Jam ding la gammang noiya muthim toh ahile, abu kot la gahsotna kihong jing thei ahi jeh chun, abu jong asong jou tapon. La achat ngam kit tapon. Bu sunga hi kium popo le kathi teitei ding ahitai, ti akihet tan. Thi ding agel le achate ni jeh in, thi ding agel thei mong mong tapon. Hijeh chun, kangcha chan ahung kithoudoh in, muthim noiya chun ahung jam tan ahi. Gallu kichan gallu atoh e, kiti dan dan in, humpi teni chun Nemvei nam chu ahin jui peh lhon in, alou bu ahin khel khel lhon don in, lampi a ana ting lhon tan, Nemvei chu athat lhon tan, alung chu gammang noiya akilhoh mang lhon tan ahi. Alangkhat a Nemvei chate nin jong, anu melmu kal ngah lel in hinkho amang lhon in, Saturday akitep nau nikho ahung lhun in, anu pui din kipah tah in lou lam ahin jon lhon tan ahi. Lampi a ahung kihou lhon tan, Hoinu in jong, He o, ihung let teng, henu gentheina hi kile dohsah teitei hite o, ati. Lalpau in jong anaonu jah a, Henge boi, henu gentheina ho hi Hinla amu jou tapouvin ahi. Lalpau jong agel gel le, anu hi gamsa hon aneh hitei tante, tin agingmo tan. Apa chunga alung ana lheh jeng tan. Da, akilah sum chu ningchan in amangin, nungah ahel pan kit tan, achanu umlam hephalou khomin hinkho amang tan ahi. Hoinu jong anu pul adou toh, a upa mel amu kit lou jeh in, alungdong behseh jeng tan ahi. Abang le tijat kichatnan adim jin, angol bangin aum tan. Ina achanga aum ngam ji lou toh chun ahile, nikhat hi ahung mo vava jeng tan ahile, lamlen khat ahin, ahin pha tan. Ama dondona ahung le agil ahung kel pan tan ahi. An le tui neh akisuh talou jeh chun, atha ahung lhasam kha tan. Lampi a chun alung avai jin, amo tou tan ahi. Hita aum le, ajo jo nan, atou lhan, atouna mun a chun a imu den tan ahi. Hoinu jong nomsel a, a imut pen in, phulou helouvin ahung kingkhang dot in, ahung dadoh le akoma chun nupi khat le upa khat ana um in, nupi nun jong, Boinu, iti dana lamlai tah a imu nahim, nadamlou khat ham, ole namin ipi hija hoiya che ding kisa nahim, tin adong tan ahi. Hoinu in jong, Heno, kamin Hoinu ahin, ina kachanga kaum le kakichat behseh na, kagil jong kila le kahung vale le le hilai a hi kana um kha ahije, ati tan ahi. Nupi nun jong, Boinu, nanu le napa la ipi ti hitam, tin adong in ahile, Hoinu in jong, Heno, kanu athi tai. Kapa jong hoiya um ham kahepoi. Ka u pasal khat aumin, ama jong hoiya um ham kahepon. Ka upa hol toh koma kahung vadoh ahije, atin. Nupi nun jong, He kate boi, hiti chu ahile, hungin, kei koma umin lang, na jong katohsah lou ding ahije. Keinin, cha le nao jong kaneipoi, atin akipui tan ahi. Alangkhat a Lalpau jong, aumna mahajon pa chu chapa neilou ahi toh, Lalpau chu athusei aumchan, kitup asan, tahsan thei mi ahi ti ahet chen phat in, acha bangbang in ahin kisin tan ahi. Achapa mitna amu tah jeh in, na jong atohsah tapon, amo ngailut lhah jeng tan ahi. Lalpau jong hita in nom sunga pon loupi akisil a, sa le nga tui tahtah ahin neh phat in, thisan khat na apenkhompi anaonu Hoinu ahin geldoh tan. O he, kanao, kanao hin iti hinkho aman tadem o. Kanu la aum tapon, kapa la kineppi thei hikit louva, kanao beh kakoma din kakipui tange tin agel tan. Hitichun Lalpau vin mahajon pa komin asei tan ahi. Hepu, na in a nei umsah kakipah vale, kagenthei nacheng kasumil jou tan. Hijeh chun tunin nakoma seinom khat kanei je. Ka in a kache khah louna jong asot lheh tan. Khatvei nei solin hepu tin atao tan ahi. Mahajon pa jong ahung eojah jeng tan. Hepu neiti hih in, kei tunia pat a napa kahitai. Ken nang hi kachapa kakisin nahitai. Hoilai ham na in, hilai mun hi na in ahin, insunga nei le gou sum le pai jouse, nang dinga kakoi ahije, nahet em, tin lunghang tah in asei tan ahi. Lalpau vin jong thil umdan, mahajon pa thusei hoa kon chun, koima seilouvin, ahingpa apan akijohdoh ahi, ti chu ahin hedoh tan ahi. Alungsunga mitlhi akitheh tan. Kei bon achapa pasal hita eikijoh thei le, kanaonu hi iti tadem, tin alungkham lheh tan ahi. Hichun kiphalam tah in asei tan, Hepa, thil umdan ho kama hetthem lou jeh ahi. Nei ngaidam in o, tun vang, nachapa keiman ima jouse kahetthem soh tai. Hepa, kakipah e. Nei ngailutna ho jal in, insunga thil le lo, sum le pai jouse, nachapa hi chang dia lomlou nei chansah a kakipah e. Nalungdei lou le nama kiti bol ponge hepa. Hepa, kakipah e. Leiset chunga keima eina hinga kapa, chule kahinkho lhumkei a, kathi nikho geiya kachenkhompi ding kapa, nangma kanei hi amantam e, ati. Mahajon pan athusei chu giltah a angaijin ahile, Lalpau thusei chu alung atongkha val in, Boipu, thu khat nahin dong inge. Ahile tun, keima hepa neitin, napa neigel mongmong hitam? Nahin dalhahna, na insung masa chu mil tan. Nanop mongmong hinam boi, ati. Lalpau in jong, Hepa, nasei masanga kana suhmil gam ahitai. Hinla thisan khat a kana penkhompi sopi numei chapang khat kanei jin. Ama hin hiti hinkho aman tadem? Nalung ahile, kanao hi thu neipen lang, Kakoma din gakipui leng kanom e, tin aseitan ahi. Mahajon pan jong, O, chuti chu ahile chetan. Nanao hin kipui jin lang, hung kile gangin boi, tin asoldoh tai. Lalpau jong a in u ahung vahlut tan ahile, insung avet le koima umpon, a in u chu mi chenlouna toh akilou tan ahi. Lungdong tah in insung chu avah le, abang le leitol a ahung vahdoh kit jin ahile, a in maiteu nupi khat agamun, agadong tan. Heno, kapa le kanao hoiya um hitam, atile nupi nun jong, He kate, Lalpau chu nahim, nagol hen ding tahila, namel jong akikhel valin, nahoi behseh tan, kahin mil leu nahije. Napa chu athi ahitaije. Vadunga ngamana achena, tuiya lhalutna thi ahitai. Alungdamsa jong khosung min hapta khat kahol uvin kamu tapouve. Nanaonu Hoinu vang adam naije. Khatvei napa thi jouvin, na in uva nupi khat toh ahungin, Kei eihung dong e, Heno, ka u hung kha em ka in uva hi, ka u damdam hinam nahet em, tin eihung tin. Ahung khapoi katile Hakan akamin, Ijemtia kanung tengle ka u hiche in a hi ahung khah le, hitin ana seijo atin. He o, kadam nai e, kei dingin hung lungkham hih beh in, henu le hepa um tahih jongle, ka insung mi kanei sunsun chu nang bou nahi. Idam le nikhat le ikimuto ding kakinem e. Avela ikimu kahsen ana dam jingin ati. Hitichun Lalpau jong adinna munin kitim jou louvin amitlhi ahung kailha tan. Heno, aumna beh nadoh lou ham, atin. Nupi nun jong, Boi, kadongin hinlah aseipoi, tin aseitan ahi. Lalpau jong lungleng vai pumin ahung kinungle tan. Lampi ahin jot pumin alung agelgel jeng tan ahile, alhaset ahung kibe cheh cheh jeng tan. Anu ahin geldoh kit in, Heno, nasei banga hinkho kamangin, tun kagentheina jouse akiledoh tai. Hinlah, Heno, nang ana um le chun, tunin kanao jong lungleng vai tah le lungthom hova um ponte. Heno, nang ana um le chun, tunin ikipanau chamkim tante, atin, ahung lhase lhungkei jin ahi. Hitichun phat le nikho achal jingin ahile, Lalpau jong gollhang tan, vet nom nom aum jeng tan ahi. Mahajon pu jong ateh lheh tan, Lalpau kouvin aseitai. Boipu, ven, kei le kateh tan, jinga thaiya kathi ding jong kisei thei tapoi. Hijeh chun ven boipu, kathi nung teng, nei le gou jouse jong nanga hitan. Kalhadamna din, umpi, toupi ji le cha kadam pen in neitan. Ken nunga kitup, kei khat ahoi ahoi nang dinga pha khat kahen, nagelmo lou hel ding katahsan in ahi, tin aseitan ahile. Hitichun Lalpauvin jong, Hepa, nangin kathina dinga neisol lou hel beh ding katahsan in, nang gelgel hitahen, atitan ahi. Hichun Mahajon pan jong akhosung uva nungah phatah khat apuipeh in akichensah tan ahi. Mahajon pa sei bangin, Lalpauvin jong ajinu chu adei lheh jengin, kilungto tah in inchen asemkhom lhonin, imalam jousea akithokhom lhonin ahile, a inchen u chu ani khantou jeng tan, masanga sangin ahausa lheh jeng tauvin ahi. Hiche kum, kum lhun chun, Lalpau hinvah apa, apa Mahajon pa chu aleiset hinkho abei tan ahi. Lalpauvin jong akum kit in chapa mel deium tah khat anei tan. Kipana in adimin ahi, hinlah anu ahin geldoh ji teng, akipana achamkim ji tapon. Hijeh chun anu le alhadamna ding le, Heno, kahin geldoh jing uve, ti vetsahnan, masanga anachenna kholui a chun achen. Anu le apa ngailutna, Mahajon pa ngailutna jalin, anu le apa teni din lhan jong asempeh in ahi. Alangkhat a anaonun jong anun ahil bangin hinkho amangin, kitup tah le mi jouse tahsan theijin, kitah tah le kineosah pumin hinkho amangin ahile, ajo jonan aumna khosunga mi hausa tah, hausapu chapa chondan khandan hemi, ju le sa nelou khat toh ahung cheng lhon tan ahi. Hoinu jong nomsa tah a hinkho aman vangin, a upa chule anu asumil theipon. Kumseh le akholui jouva a in u sideh duh mun a chun ahung jin. Akholui jouva nikhat ahung na ahin, a upa adam nalaiye, ti thu ajadoh tan. Chule a upa in hinkho gentheina kiledoh thu jong ahet ben. A upan anu le apa lhansong aseme ti jong ahetdoh tan ahi. Hoinu jong akipana in adimin, tunin kagentheina hinkho nikho hung kile tai. Hinlah, heno, nanga na um le chun kipana hi chamkim tante, tin alhaset toh kipa akom in ahi. Hichun alheijel in a inmai uva nupinu koma chun, Heno, ka upa hi itih phat le hiche khoa hi kanu le kapa lhana hung ji em, tin agadong tan ahi. Nupinun jong, Boi, ahung nikho kamelche pon, hinlah kum seh le ahung jin, ji le cha jong anei tai. Ahung seh le kanao Hoinu, tin ahol jing keijin, na umna khum in kahet lou jeh in kana seipeh thei poi. Ama jong nahin geldoh jinge, tin asei tan. Chule na upa hung jina hi kolbu changmai neh phat lai, June lha sung khu ahin, anikho chat vang kahe tapoi, tin aseipeh tan ahi. Hoinun jong agel tan, anu ana dam laiya Saturday ni neihung pui lhonin, atia anu aholmo hon athi nikho chu hitei jinte tin agel tan ahi. Ajeh chu hiche pet chu kolbu changmai lhun lai June lha ahi. Hiti chun phat ache jingin June lha sung ahung lhung tan. Hoinun jong amo adon ginchan in, ajipa ahin kipuijin Saturday nin anute ho lhan sunga a upan ana sempeh na mun chu ahung jon tauvin ahi. Ahung lhun lhon le lhanphung mai a chun pasal khat le numei khat, chapang khat ana um tan. Hoinun jong a upa ahi ding ahe tan ahi. Hiche pet tah chun a upa ahung kinung hai le anaonu Hoinu ahin mudoh tan. Sei ding hejoh sang umlouvin kipana mitlhin achup lhon tan ahi. Lalpauvin jong anao Hoinu chu akhut a atuin, lhanphung a chun, Heno, ven, tunin nachate nin nasei bangin hinkho kamang jing lhonin, nasei bangin hamphatnan eijui lhonin, tunin Hoinu aloipa toh, kei le kaloinu natupa namasanga kading ui. Kahinkho lhon akile doh tan, kagenthei nikho lhon kasumil lhon tai. Hinlah, Heno, nang ana um le chun kipana chamkim tante, atin. Hichun lhana konin kipah tah le thanom tah in ahung pot un. Lalpauvin anaonu Hoinu le ajipa chu a in a apuijin, anao toh akivelmu kipana ankong anekhom un. Hitichun kipah tah in ahung kivailhah tauvin ahi. Thusim hichanin akichai tai. Hiche thusima kon hetdoh thei chu ipi ham itile, mihem in hinkho kitup keicha man hi damtheina ahin, mi tahsan thei le kitah tah a hinkho man hi mi lungset channa le hinkhoa lolhinna khat jong ahi. Eima tah ikingailutna banga insung gelkhoh a, chule inu le ipa ngailut ding hi ahi. Inu ipa chu leiset a muthei Pathen ahin, jabola athua chonna ngailut hin hinkhoa vangphatna ahi. Mipa adinmun kihet louva, ahina lou dinga kimang chu a insung lhadai ding. Minu mipa iti ta jongle chaten anu apa setna velouva, hinkho kitup keiya mang jing chu achaina le vangphatnan ajui ding ahi, ti hiche thusima kon imudoh un ahi. Thusim ngaiho jouse, nabonchau chunga kakipah e. Aban thanom tah in ana ngah kit tau hite.